Bonjour à tous, ça va tout le monde, ravi d'être parmi vous. Moi, Monsieur Mohamed Abdel Fattah. طلاب الأعزاء أهلا وسهلا بكم معكم النهاردة Monsieur Mohamed Abdel Fattah. Aujourd'hui, on va prendre une nouvelle règle grammaticale très simple et très facile. النهاردة إن شاء الله مع بعض هندرس مع بعض وهناخد مع بعض règle grammaticale قاعدة في الجرامر بس très facile et très simple سهلة جدا وبسيطة جدا. Concentrez avec moi. ركزوا معي. Alors, la règle du jour, ou bien la leçon du jour, c'est le verbe IR. Le verbe IR. بنتكلم النهارده عن verbe IR. ولما اقول يا حبايبي verbe IR هنا ال IR دي علامة مميزة للفيرب اللي هتكلم عنه. بمعنى ايه؟ احنا النهارده هندرس الفيربات qui se terminent ou bien qui se finissent par IR اللي اخرها IR. هناخد بعض الأمثلة عن الفيربات دي ونشوف ازاي نصرف الفيرب. Alors, verbe finir ينهي finir ينهي. verbe bâtir bâtir يبني يؤسس ينشئ. verbe grossir grossir يكبر يزداد ينمو. verbe obéir obéir يطيع أو يسمع الكلام. obéir يسمع الكلام. verbe réussir réussir ينجح. verbe grandir grandir ينمو أو يكبر. verbe remplir remplir يملأ أو يملأ حاجة فاضية أنا بملأ. verbe choisir choisir يعني يختار. choisir يختار. verbe accomplir accomplir يكمل يؤدي ينجز. accomplir. verbe noircir noircir يسود أو يخلي الحاجة شكلها أسود يلون الحاجة باللون الأسود. noircir. verbe bondir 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 يعني يقفز أو ينط. verbe gravir gravir اللي هو يا ولاد يتسلق أو يسقط. طبعا ce sont quelques verbes دي بعض الفيربات finissant اللي آخرها er. دي بعض الفيربات زي ما قلنا اللي بتنتهي بإر زي finir réussir accomplir bâtir grandir noircir grossir etc. طيب انا الفيربات دي بعمل معاها ايه او ازاي اتصرف مع الفيربات دي؟ اول حاجه انا ببص يا حبايبي للفيرب لو فيرب الاي ار اخره اي ار. بعمل ايه؟ قال لي يا حبايبي اول حاجه جو سوبريم اي ار. انا بكنسل الاي ار بحذفها بمسحها. يبقى اول حاجه جو سوبريم كلمه يا حبايبي سوبريم يمسح يعمل ديليت. je supprime IR أنا حذفت IR. بعد كده j'ajoute ajoute يعني يضيف d'après chaque pronom بضيف لكل ضمير الترمينيزون بتاعته النهاية بتاعته. alors القاعدة الأول بالفرنسي je supprime le IR أنا بمسح بحذف IR. puis j'ajoute d'après chaque pronom بضيف لكل ضمير الترمينيزون بتاعته. avec je j'ajoute IS. avec tu j'ajoute IS. avec il ou elle j'ajoute IT. احنا قلنا كلمة ajoute يعني أضيف. avec nous j'ajoute ISSONS. avec vous j'ajoute ISSEZ. avec il ou elle il avec S ou elle avec S بضيف ISSENT. القاعدة سهلة جدا ركزوا الجزء ده يتحفظ. يبقى أنا بيجي لي فير إي إر بحذف الإي إر وأضيف النهايات دي على حسب كل ضمير. مع جو إي إس مع تو إي إس مع الإل والإل إي تي مع نو إي إس إس أو إن إس مع الفو إي إس إس أو زد مع الإل أفيك إس والإل أفيك إس إي إس إس أو إن تي. دلوقتي هناخد كالك فير بعض الفيربات نلاحظ فيها القاعدة بتتصرف إزاي. فيرب وليكن verbe finir ينهي. finir بيقول لي conjugue ce verbe au présent. صرف هذا الفيرب في البريزون.
قال لي اول حاجه انا بعملها يا اولاد، اول حاجه هحذف الاي ار واضيف الحاجات اللي احنا اتفقنا عليها. يبقى الفيرب je finis، tu finis، il elle finit. لاحظت ايه؟ je prononce pas، انا مش بنطق لا لتر اس ولا لتر تي، انا مش بنطق لا الاس ولا تي، يعني اي اس اي اس اي تي مش بنطق. je finis، tu finis، il finit، elle finit. nous finissons، nous finissons. انا بنطق الاي اس اس او ان اس اي سون. vous finissez وبنطق الاي اس اس او زد اي سي. il elle finissent mais je ne prononce pas ENT ومش بنطق ال ENT، بقولها كده finissent finissent. يبقى انا دلوقتي مش بنطق اي حاجه في الترمينيزون غير الاي اس اس او ان اس بنطقها اي سون، والاي اس اس او زد بنطقها اي سي. je répète le verbe finir: je finis، tu finis، il finit، elle finit، nous finissons، vous finissez، ils finissent، elles finissent. Autre verbe: verbe choisir، يختار. نفس الحكاية هصرف الفيرب ده وفقا للقاعدة اللي احنا عرفناها، ويبقى je choisis، tu choisis، il elle choisit، nous choisissons، vous choisissez، ils choisissent، elles choisissent. Autrefois je répète le verbe choisir بمعنى يختار: je choisis، tu choisis، il elle choisit، nous choisissons، vous choisissez، ils elle choisissent. واحد مذاكر كويس هيكتب الكلام ده بس مش هيعرف ينطق، يبقى ملوش لازمه اللي احنا بنعمله. انا مش بنطق لا الاس ولا التي. je choisis، tu choisis، il elle choisit. مع انه انا بنطق السلاب ده اللي هو اي اس اس او ان اس بنطقه اي سون. nous choisissons، والاي اس اس او زد بنطقها اي سي. vous choisissez، بس مش بنطق الاي اس اس او ان تي، مش بنطق الاو ان تي، بقولها كده ils choisissent. autre exemple: verbe grossir اللي هو ينمو بازدياد او يزداد او يكبر. grossir: je grossis، tu grossis، il grossit، elle grossit، nous grossissons، vous grossissez، ils grossissent، elles grossissent. Autrefois je répète le verbe grossir: je grossis، tu grossis، il grossit، elle grossit، nous grossissons، vous grossissez، ils grossissent، elles grossissent. le verbe obéir: obéir معناه يا ولاد انه يطيع، شخص كده مطيع بيسمع الكلام. obéir. اما اجي اعمل له كونجوج اصرفه كده: j'obéis، j'obéis، j'obéis انا اطيع، j'obéis، tu obéis، tu obéis، il obéit، elle obéit، nous obéissons، nous بنطلع زد، nous obéissons، vous obéissez، ils obéissent، elles obéissent. Autrefois je répète le verbe obéir: j'obéis، tu obéis، il obéit، elle obéit، nous obéissons، vous obéissez، ils obéissent، elles obéissent. Maintenant quelques exercices variés. بعض الexercices المتنوعة. بيقول لي conjugue le verbe au présent. صرف الverbe في الprésent. Première question: aujourd'hui je finir l'examen. aujourd'hui je finir l'examen. النهاردة أنا أنهي الامتحان. بكل بساطة verbe finir finissant بار اي ار اخره اي ار، احذف يلا. بحذف الاي ار بعد ما حذفتها الجو بتاخد ايه؟ فاكرين؟ اكتب الإجابة. برافو، fini avec S. Aujourd'hui je finis l'examen. Deuxième question: qu'est-ce que tu choisir? qu'est-ce que ماذا tu choisir؟ تختار. بكل بساطة الفيرب ده اخره اي ار، بكنسل الاي ار، المفروض اضيف ايه؟
et tu بتاخد ايه؟ ها qu'est-ce que tu bravo choisis avec S. Qu'est-ce que tu choisis? ماذا تختار؟ Le professeur punir l'élève. المدرس punir يعاقب verbe punir عاقبة أو يعاقب الإيه؟ الإليف التلميذ. Le professeur اللي هو طبعا il هو le professeur ها punit avec IT punit l'élève. المدرس عاقب أو يعاقب التلميذ. Quatrième question. Elle finir ses devoirs. Elle finir ses devoirs هي تنهي واجباتها. طبعا بكل بساطة elle finit ses devoirs. Cinquième question. Nous choisir ce modèle. nous choisir ce modèle. احنا بنختار هذا الموديل او هذا النموذج. طبعا الفيرب اخره اي ار بكنسل الاي ار. ها النو بتاخد ايه؟ خليكم فاكرين. ها nous choisissons. Nous choisissons. Nous choisissons. Nous choisissons ce modèle. نحن نختار هذا الموديل. Vous finir vos devoirs. Vous finir vos devoirs. انتم تنهون واجباتكم. عاوز verbe finir بكل بساطة مع الفو. ها vous finissez vos devoirs. Nous choisir cet ensemble. Nous choisir cet ensemble. احنا بنختار هذا الانسامبل اللي هو الطقم. ensemble يعني الطقم. فستان طقم. Nous choisissons cet ensemble. Huitième question. Je réussir dans l'examen. أنا أنجح في الامتحان. هصرف طبعا الفيرب بكل بساطة. هيبقى je réussis dans l'examen. Il remplir cette fiche. Il remplir cette fiche. هو يملأ هذه الاستمارة. فيش استمارة أو نموذج. طبعا بكل بساطة il remplit avec IT. Il remplit cette fiche. Vous finir votre travail avant de sortir. انتم بتنهوا votre travail شغلكم avant de sortir قبل الخروج. طبعا vous finissez votre travail avant de sortir. Elle punir son fils. Elle punir son fils هي تعاقب ابنها. fils يعني ابن. طبعا بكل بساطة elle punit son fils هي تعاقب ابنها. Vous obéir la loi. la loi يا ولاد يعني القانون. أنتم تطيعون القانون. يعني تطيع القانون يعني تسير وفق القانون. بتمشي كل حاجة قانوني. طبعا الفيرب مع الفو يبقى vous obéissez. Vous obéissez la loi. Qu'est-ce que tu choisir? بكل بساطة qu'est-ce que tu choisis? Il finir la leçon. Il finir la leçon. هم بينهوا الدرس. طبعا ils finissent. أنا قلت لك مش بنطق ال ENT. Ils finissent la leçon. Elle remplir les vides. هن يملأنا vide الأشياء الفاضية الحاجة الفاضية. طبعا elles remplissent. Elles remplissent les vides. Vous grandir vite mes enfants. أنتم تكبرون أو بتكبروا بسرعة يا أطفالي. Vous grandissez vite mes enfants. Tu grossir un peu. يعني أنت بتزداد قليلا بتتخن شوية. طبعا tu grossis. Elle grandir de jour en jour. هي بتكبر يوميا أو من يوم لآخر. Elle grandit de jour en jour. Vous bâtir des châteaux de sable. Vous bâtissez. Vous bâtissez أنتم تنشئون أو تبنون des châteaux. château قصر القصور de sable من الرمال. Nous obéir à nos parents. نحن نطيع آباؤنا بابا وماما. Nous obéissons à nos parents إلى أهلنا. درس وقاعدة سهلة جدا. أنا بس حابب أبص على الفيرب لقيته إي آر
زي ما قلت لكم بكنسل الاي ار واضيف في النهايات اللي احنا عرفناها. هنراجعها مع بعض كده من غير ما ابص للفيديو. مع جو اي اس، مع تو اي اس، مع ال والال اي تي، مع نو اي اس اس او ان اس، مع الفو اي اس اس او زد، مع ال افيك اس والال افيك اس اي اس اس او ان تي. طب انا كتبت الكلام ده، اعرف ايه اللي بتنطق. انا مش بنطق الاي اس، مش بنطق الاس، الاي تي مش بنطق التي، بنطق حاجتين اتنين بس. الاي اس اس او ان اس بنطقها اي سون، والاي اس اس او زد بنطقها اي سي، وطبعا الاي اس اس او ان تي انا مش بنطق الاو ان تي، بقولها ايس. درس بسيط وسهل، ذاكروا كويس واشوفكم في الفيديو الجاي. au revoir.